Borpathar Police Station angkang National Highway Thomke Prasir Kep Khakrajan Police naka checking gate along ihum karalong pen ongdung Morphine nepon long pusi birta nang pali. Birta kilong do naten ke bhom kuror ni kangsang porphai hini rachiti mapor malom ar niwangason police atu methanga sai ka chiklem boma hutsi joy pen birta long ponsi kiton kilang ansuse pangching ponlo. Thigla pusona porhut ihum Swift Desire car WB 260 2841 Manipur pen Guwahati na thu ke dam bomahut khangdunsi kakuruk padu ponlo. Kakuruk boma porhut car chamber lopen plastic polythene pen kibor home crate frog long ponlo. Api kelang patini dead pen Morphine pusi pang thek ponlo la pen kadokawe linnar kebra gram thom kebra ke thom an do la pen sumindara hichia long tangka sika kuti nar kep an ador doji pusi pachini. Labang solong inu Ram Prasad Limbu asopo Bhimu Singh Limbu arta ningkan phli kep ahem Manipur aphan nep ingnang ponlo. La solong Borpathar Bokajan SDPO Rustam Raj Brahma OC lapen police staff atum chepaduk pon ajoksi bangso thedunga sai chun ponlo. Bokajan pen anantirang Karbianglong Live.